je hodagan te ikke burning issue soler Chakmaunotte, iye ration card-o case-an, food security bill-o case-an, je siyot olode petitioner olode amar dangu Indrajit Chakma. Te moddhenidi onek hearing gelogoi, hearing jana porendi hiye attend oyon, hiye attend no on, sini sekke jani paccho budoi. Te latest jiyen nahi ekkan ecche hoboran, 28 tarigot, 2 majot, 23, case-an hearing oye. Siyen hi oye, as per suno motte tarattun, mane jiyen nahi janiyon tara, iyen bile ikke case-an dol obo. Hintu jokke belle hobor pa oye se case-an iyat 28 tarigot. Belle do ekkan dok dojora guri case-an order-an nigilli. Order-an agede olode hi oi? As prayed for. As prayed for case-an umuk tarigot, 9 tarigot obo, along with mane case-an WPC writ petition, writ petition honde ai. 7632/2022. Se case-an. Siyen har case-an mane, siyen olode Moinul Hok. Jibe nahi ukko on record, court record age. Siyen Morigaon-ottun. Te olode Muslim. Tare court-e already declaration diye, ibe foreigner bilinei, ibe illegal immigrant gurinei. Te se case-an soler. E se case-an hitte amattun se Moinul Hok case-an age bujona usit. Iyen jodi bujibar sele ai. Moinul Hok case-an hitte Moinul Hok ekko, te ekko illegal iye oye, hi nange, immigrant oye, foreigner oye. Ta foreigner bo case-an sulette ai. Jodi se foreigner bo jodi case-an jide de o, ta already case-an iye tara declaration diye judgment de court-e. Tui foreigner bilinei, you are foreigner. Ta jodi jide de o case-an, ta foreigner ukko Bharodot hi nange facility pai, hi right pabo, hi right no pabo, siyen bekkune jani paro babe lok. Thebatte do odhikar thebo, hintu onyo right odhikar do hono tara no nei, sidikke nei. Siyen tumi bekkune hobor po. Sette Moinul Hokor je case-an 17 tarigot, court-o order-ot, February majot, illegal migrant declare hocche, hi nange, court-e. Ta te hi hocche, challenge degoi, ere again challenge writ petition degoi High Court-ot. Siyen hintu dismiss oye je, se ta case-an. Ta again te aro ta case-an te aro ekkan hi hocche, aro ekkan je mane resubmission je case-an. Siyen abar dokke suli age. Ta ama case-an hitte related sinotte. Ta ami do je hok, je nahi case-an lagiyon, bekkunotte subidajonok de lagiyon de, bekkuno hono ekka ration hebeni, ration card peni, iye card peni. Hono government-ottun hono iye peni. Hintu se subidagan dokken no sen iye, do siyen do subidagan do no ejer, ugudo gurinei case-an hi oye goi, hi nange se Moinul Hok foreigner, Moinul Hok case-ano loge case-an tag guri don dun. Court-e tag guri di. Judge-e tag guri di. Je nahi janeyon, iye mile je nahi Indrajit ukillo mui do iyen hobor no pang mui. Iyen honna tag guri dilo. Iyen do mor dikke noi. Te amar dangu Ajoy Sen babu te hoyede bodoi iye registry-bor bul obare, iye confusion ok, iye obare, umuk obare, sumuk obare, sik guri sitte order-an pass ocche. Te mo ei hodan hobar sange olode mui jinissanot ekkan so sinde guri seyo. Ukko EAC, EAC bo dangor na clerk bo dangor te? Order-an honna pass guri pare? EAC bo do se jada pass guribo de. Se iyegan. Ta sabo tara hodonne ki ami siyen jodi ole tara do hodon, tara mandi oyon, ami ei case-anot edikke jodi odi oi, Chakma une bekkune duk pebak, hoti obo, iye obo. Ta iyen jodi sedokke jodi ole, jene as a foreigner jodi ole, ecche je vote-tun agon amar, se vote-tun latte hille sigun hi obo, dile duri dibak koi. Hono odhikar nei bade thebong bade nosto obong, ami nosto obong sedokke. Se jeni sedokke jodi odi oi. Ta ikke tara hodonne detect guribatte bile hodon 9 tarigot tara hi March majot tara ekkan iye hi nange application mo boribak detect guribatte. Thik age, detect gottak. Jodi in case jodi detect guri, ede iye jodi judge-ore jodi iye convince guri jodi detect gottak, guri parle yo ai. Tai jodi judge-o jodi nai, even hi tara ukil-o jodi hono badi oi, ei jinissanot ekkan conspiracy age. Conspiracy birat kintu ta hoda age. Judge-o siyot bile tara honde siyot iyot hi nange na hono jone hi nange prarthona no goron, iye no goron, je case-ani edikke edikke ok, edikke edikke ok. Ta judge-o jodi hono badi oi, jodi ukil-o jodi hono badi oi, ta siyan hena olo. Siyan birat mane kintu ta age sinot. Kutniti age sinot sette. Jodi in case jodi side jodi detect guri parle, do Thik age. Jodi detect guri gele, jodi ole, jodi kintu jodi thadi oi, Bhogobane siddhanto dok, jodi law minister jodi atta di oi, je case-an je sidikke bade sulibo. Sidikke bade sulibo. Te Changma sidikke bade jodi sulade oi, Changma-unor obosta hi obo? Changma-unor obosta to ekkubare ses obo. Sure. Ei hodan loi sette sorsa te daga oye manuchunore. Ta mui je jinissan mo feeling-an, je jinissan hong mui iske. Jokke bekkune babodon, bekkune alochona gotton, ja level-ot te alochona gotton, hi WhatsApp-o through-di hok, ja through-di hok, to alochona gotton. Mor je jinissan babong mui, ei jinissan judi harap agede oi, detect guri no pale yu, detect gorle yu, case-an withdraw gorle dol age, apatoto. Thik age, court-e fine loi lobo de ai, noi 10,000, 15,000, 20,000, 25, 30,000 tenga fine lobo. Karon court-e somoyan hobo de je tumi court-o somoyan je borbad lage do, tumi fine do. Siyen no hobo de ai. Hintu jodi siyen jodi 50,000 tenga fine de ai, jodi Changma jodi santi fine de oi, dol noni, dol obo do noni je. Jodi case-an jodi suli thadi oi, jodi case-an jodi harap oi jadi oi, karon Khudiramo case-an tumi jodi, tumi bej harap oi di oi, ecche ole ekka ole Khudiramo case-an amar je Arunachal sorkare eto iye expose gore se case-an jodi ore jacche Khudiramo case-an je siyot lagede oi. Sittun jodi Khudiramo case-an tumi jodi harap oi di oi, mui je se better hi babong, ei case-an withdraw gorana usit. Ta jiun nahi petitioner agon, amar iyot Indrajit babu, aro iyot Dangu Ojeson babu jiun nahi te monitoring gore se case-an. Tara gome de sinde tara gottok ei jinissan withdraw ole hi bujon tara ei case-anotte. Mor ayan ole ei jinissanot. Sette. Thank you.